Traballadór timoroan iha Banku Rakyat Indonesia keixa jerente BRI ba Parlamentu Nasionál. Iha audiénsia ho Komisaun D iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, koordenadór traballadór timoroan iha BRI hateten, durante ne'e banku refere deskonfia halo esplorasaun ba sira. Ida-ne'e ami hato'o tan husi ba, ami hato'o ona iha parte Komisaun D, sira rona ona, sira aponta ona kona-ba preokupasaun ne'ebé mak ami hato'o durante 2017 to'o até 2024 ida-ne'e. Diskriminasaun ne'ebé mak manajementu BRI halo mai timoroan, hanesan sira esplora ami timoroan, traballadór timoroan nia forsa. Hanesan sira haruka ami ba buka kliente, servisu tuir tarjetu, maibé lukru ne'ebé mak ami halo, hetan iha sira hotu. Ezemplu, ami servisu iha tarjetu nia laran, hetan bom, i muitu bom, ami hetan ho valór de'it, valór liafuan de'it. Maibé hetan ho sira-nian karik, iha ne'ebá bónus sira-nian ne'e de 5 to'o 10 vezes saláriu. Kada tinan, iha ne'ebá mai biasa bolu SMK. Ita-nian Timor hanaran avaliasaun dezempeñu. Ida-ne'e mak sira esplora ami, hodi sira hetan bónus sira-ne'e. Ida-ne'e ami hanaran katak ne'e diskrimina boot mai ami, tanba ami servisu iha tarjetu nia laran. La hatene loron, la hatene kalan, la hatene oras, la hatene fila. Ida-ne'e mak ami sempre halo ba Banku BRI, maibé to'o ikus sira la rekoñese ami timoroan nia servisu ida-ne'e, sakrifísiu ne'ebé ami halo. Prezidente Komisaun D, Ricardo Batista, enkoraja nafatin traballadór timoroan sira atu nafatin servisu no promete sei bolu jerente husi BRI atu fó esplikasaun kona-ba lamentasaun refere. Saida mak ohin sira hato'o ba ami katak sira hanesan hetan diskriminasaun balu liga ba iha sira-nia servisu. Ne'ebé maka sira foka liu ba iha bónus servisu, ne'ebé mak sira hetan la hanesan. Entre timoroan, traballadores timoroan, ho mós traballadores sira ne'ebé mak mai husi Indonézia. Kuandu lei ne'ebé maka kompañia, regras ne'ebé mak kompañia halo, sira sente katak sira hetan diskriminasaun. Ami hanoin katak se karik mós sei bolu parte husi Banku BRI, jerente Banku BRI ne'ebé maka iha Timor, para atu bele ho bolu sira atu hodi husu mós klarifikasaun sira. Katak saida mak ohin alin sira-ne'e ko'alia ne'e, loos ou lae. Se loos, se ita hatene katak ita mós, lei traballadores Timor ninian, lei traballadór Timor ninian iha lei nomor, se la sala, lei nomor 4 2012, se karik la sala, iha ne'ebá mós ko'alia hela buat balu iha ne'ebá. I sira nu'udar kompañia sira mai iha ne'e mós sira hatene ona katak regras iha ita-nia rai ne'e saida. Lei saida maka estabelese iha ona iha ita-nia rai, se sira mós mai tenke kumpre lei ne'ebé maka vigora iha ita-nia rai ida-ne'e. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte jerente husi BRI. Daudaun ne'e traballadór timoroan ne'ebé servisu iha BRI besik 20. Adriano Verdial, Jaime dos Santos, GMN.